Most uraim, hogy tetszett a megosztott standból ereszkedés 70 méteren keresztül? Tökéletes. Hibátlan! Egyszerűen fantasztikus. Kiváló! Lebuktunk, lebuktunk. Kollega! Kollega, nem láttuk a kanyonba! Irány a jacuzzi!